se lungh ndorm zaangc. Wuov se lungh dapc tei. Mv gaengh taux ziangh hoc zoux. Naaiv ih hnoi daaih naaiv se yie oix gorngv bun mbuo dongh mv diuh ndie naaiv se yietc diuh nzimv oc. Mv diuh zuqc ndie maah naaiv. Mangc haaix deix gorngv se ndie diuh naaiv. Ninh nyei guaengv nyei duqv bien. Maiv haih zien oc. Naaiv lorqc. Ninh nyei guaengv bien mv diuh zungv diuh ndie. Maaih ziex nyungc nzimv. Naaiv lorqc. Gorngv naaiv hitv ninh maiv gaengh cuotv biangh. Maiv gaengh cuotv biangh deix, maiv gaengh maaih biouv. Dongh diuh nzimv naaiv lorqc mienh muoz-doic. Mv diuh naaiv. Mv diuh naaiv lorqc. Diuh se ninh se, diuh nzimv se ninh se zoux ndie la'sic hnangv nor mienh muoz-doic oc. Deix nzimv se mienh se longc muoqv gorx ninh nyei, mienh muoqv gorx ninh nyei ndau guan hnangv nor. Muoqv daaih maaic naaiv mienh guan zoux ndie. Zoux ndie mienh yaac aengx daaih, mienh daaih nqaapv. Nqaapv baengc nyungc wuov haic. Diuh ndie ih hnoi yie oix gorngv taux se, naaiv gan zengv taux ziangh hoc nor se ninh cuotv biangh daaih, aengx ziangx biouv yietc norm norm buonv liemh mbuo nyei buoz-ndoqv duan wuov nyungc. Zoux ndie la'sic hnangv dongh mv diuh ndie naaiv, mv diuh nzimv naaiv. Naaiv lungh ndorm daaih duqv nziouv daaih ninh nyei, oix maaih zengv nyei suon naaiv. Dongh mv diuh ndie naaiv se yie oix gorngv deix dien bun mbuo mienh muoz hiuv duqv. Naaiv se gorngv taux ninh maaih biangh, hitv nor ninh maiv gaengh cuotv biangh. Ninh nyei biangh yaac zoux duqv benx ndie. Ninh nyei normh, dongh mv deix normh naaiv, hitv mbuo mangc ninh mv buoqv normh naaiv yaac zoux duqv benx ndie. Ninh caux zengv ninh nyei guaengv naaiv, ninh guaengv naaiv se nzimv naaiv. Mangc maiv zien, zoux maiv duqv zien daaih bun mbuo mangc oc naaiv. Mv zien se fingx aqv. Ninh nyei nzimv yaac zoux duqv benx ndaan ni, naaiv ni. Ninh nzimv se hnangv nor deix lorqc. Naaiv se yietc kaaix, mv deix se yietc kaaix nzimv, dongh mv diuh ndiangx, mv diuh nzimv lorqc. Naaiv se gorngv taux ninh nyei guaengv yaac zoux duqv benx ndie, ninh nyei guaan, nzungh yaac zoux duqv benx ndie. Taux biangh jiex mingh cuotv biouv daaih yaac zoux duqv benx ndie. Ninh se yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei ndie. Ninh nyei biangh zoux duqv ganh nyungc, zoux duqv ganh nyungc baengc. Naaiv guaengv yaac aengx zoux duqv ganh nyungc baengc. Gunv mbuo mienh muoz mbuo maiv nangc hiuv duqv. Dongh naaiv nor se gan zengv wuov sou ninh mbuo gorngv nor se dongh mv diuh nzimv nyei, yie zorqv naaiv daaih bun mbuo. Dongh mv diuh nzimv nyei ndau biangh se ninh zorc duqv zoux ndie tengx mbuo haaix dauh mienh muoz nor mbuo lov cuotv nziaamv, fai se mbuo nyei buoz-zorng mbuo lov cuotv nziaamv se mbuo se gaeqv mv diuh nzimv nyei biangh daaih. Mbuo gaeqv ninh nyei biangh daaih zorpc zengv ndor wuov deix ndiangx-guaan, nqaanh wuov, nqaanh wuov deix nqaanh nzungh wuov, zorpc zengv nqaanh nzungh yietc nyungc. Mbuo gaeqv kuangx lamh deix guqv lungz. Naaiv yietc nyungc mbuo gaeqv guqv lungz daaih mbuo zorpc zengv doic mbuo buov wuom daaih hopv. Naaic se gorngv taux haaix dauh ndor mienh, haaix dauh mienh muoz buoz-zorng cuotv nziaamv fai mbuo hopv cuotv nziaamv, mbuo lov cuotv nziaamv wuov, se dongh nongc diuh ndie naaiv oc. Nongc ninh nyei biangh. Aengx caux zengv da'nyeic nyei se mbuo haaix dauh mienh jangx ngorc yiem gaang nyei, mbuo zungv nongc ninh nyei biangh zungv zoux la'sic henv. Aengx caux zengv dorh haaix dauh bungx yie dorngx haaix, zungv nongc ninh la'sic henv, bungx yie baeqc wuov. Dongh diuh naaiv nongc ninh nyei biangh oc. Aengx da'nyeic nyei, naaiv mbuo mienh muoz-doic zieqv nongc diuh nzimv naaiv oc. Aengx da'nyeic nyei gorngv taux ninh nyei normh, ninh nyei normh nor se mbuo haaix dauh nyei zaux huv, zaux hnangv naaiv. Normh nor se haaix dauh nyei zaux huv nor se mbuo gaeqv ninh nyei normh daaih, mbuo nzaaux nzengc nzengc nyei, liuz mbuo daaih zouv daaih, zouv daaih nongc wuom wuov oc, nongc wuom nzaaux zaux oc, dongh diuh naaiv. Aengx caux zengv haaix dauh jangx-zueih, jangx-zueih daaih ninh emx se mbuo se gaeqv ninh nyei biangh, gorngv dorngc gaeqv ninh normh caux dongh mv deix naaiv, deix ga'naaiv lunx naaiv. Gaeqv normh caux ninh nyei meih, mbuo gorngv ganh ziex waac se gorngv ninh nyei meih nor wuov, gaeqv daaih mbuo zorpc zengv an diqv din, an diqv din nzaauv. Mbuo an diqv din nzaauv nor mbuo zoux muonc mbuo nyinz daaih, nyinz muonc daaih mbuo an zengv niu nor dorngx, an zengv nor zueih nor dorngx. Aengx caux zengv gorngv taux jangx-zueih daaih ninh maiv gaengh, ninh maaih nongc hnangv maiv gaengh huv, maiv gaengh huv cuotv nor se mbuo se zorqv mv deix ninh nyei normh daaih. Naaiv zorqv ninh nyei normh daaih mbuo zoux nqaai daaih. Zoux nqaai daaih zoux benx ndor mbuonv daaih mbuo zorpc zengv, zorpc deix mueiz-dorngh nor, zorpc deix mueiz-dorngh, zorpc deix wuom-sui, dongh mbuo nongc diuv zoux daaih sui-sui wuov, ganh ziex waac heuc zoux nzamx nor wuov, mbuo biaux daaih, mbuo an zengv ninh wuov nor dorngx, an zengv ninh wuov nor zueih se, ninh se ganh haih longx haih fiu, dongh mv diuh nzimv naaiv ninh nyei normh. Ninh se gorngv taux biangh liuz gorngv taux normh yaac aengx gorngv taux ninh nyei guaan, ninh guaan nor yiem ndor, yiem ndor ga'ndiev ndiev guaan. Maiv buatc naaiv, zinh dorng mangc zengv ninh nyei mv diuh nzimv naaiv ni, mangc duqv zien daaih naaiv. Aengx gorngv taux ninh nyei guaan, ninh nyei guaan nor se mbuo haaix dauh mienh muoz-doic, mienh gox mienh wuov, camv-buonc oc, mienh gox mienh se haaix dauh nyei hmien mbuo haiz mbiex, fai mbuo haiz mbiex daaih mbuo dongz maiv duqv, caux zengv mbuo nyei yietc buonc sin, mbuo mbiex daaih, mbuo mbiex daaih maiv kungx ngaih, dongz maiv duqv, haiz maiv haiz haaix nyungc, nzor ninh mbuo nyei nziaamv hlang wuov, nzor nziaamv hlang nor se mbuo se gaeqv mv deix mv diuh ndie nyei nzungh daaih, gaeqv taux yiem 15, yietc lungh bienx taux buo lungz daaih, mbuo gaeqv daaih mbuo buov wuom daaih hopv oc, dongh mv diuh naaiv. Se ninh se guei la'sic henv. Aengx caux zengv haaix dauh nyaah mun, nyaah mun se mbuo gaeqv mv diuh ndie, mv diuh miev nyei, mv diuh nzimv nyei, ninh nyei nzungh daaih, mbuo muoqv ninh nyei nzungh daaih mbuo buov wuom daaih hopv aqv fai mbuo dorh daaih nqorm zengv zungv longx, mv diuh se zoux nyaah mun ndie mv diuh, mv diuh nzimv naaiv. Aengx caux zengv ndor mbuo haaix dauh nyei buoz-zaux wuov buoqv mbungv kaux, mbungv kaux ninh piex, ninh zungv nongc mv diuh oc. Nongc yietc lungh bienx taux buo lungz mbuo buov yietc nzunc, wuom daaih hopv yietc hnoi dongh mv diuh naaiv. Mbuo buov bun ninh nongx nongx nor, mbuo hopv nor se ninh nongx la'sic siepv gan zengv wuov sou nor gorngv aqv. Ninh se gorngv taux ninh nyei nzungh oc. Aengx caux zengv mv diuh nzimv nyei nzungh, mv diuh nzimv nyei guan se aengx zorc yietc diuh baengc nor, haaix dauh mienh muoz-doic hmien yangh wuov, haaix dauh hmien yangh se mbuo zungv gaeqv naaiv diuh daaih. Gaeqv naaiv diuh nyei guan daaih mbuo gaeqv kuangx, yie kaax gaeqv kuangx yietc lungh bienx taux i lungh feix. Mbuo aengx mingh maaiz deix, maaiz hmz lungz orv gaaic daaih. Mbuo maaiz hmz lungz orv gaaic daaih zorpc zengv caux deix din diuv nor mbuo zorpc zengv mbuo wuonh daaih mbuo nyanc, ninh zungv la'sic henv. Dongh naaic se gorngv taux haaix dauh mienh muoz-doic hmien yangh wuov, mbuo nyanc yietc hnoi mbuo nyanc camv nzunc deix. Se nyanc liuz ziex hnoi nor se ninh zungv longx aqv. Dongh diuh naaiv, diuh se ndie-mbiev la'sic henv. Aengx caux zengv yietc diuh yie oix gorngv bun mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv se dongh diuh nzimv ninh nyei nzimv guan se bun wuov deix gu'nguaaz fu'jueiv wuov, haaix dauh gu'nguaaz a'loc bungx youz, lungh muonz zanc a'loc bungx youz wuov. Aa fai se ndor mbuo mienh gox mienh, mienh gox mienh mbuo lungh muonz zanc mbuo a'loc mingh bungx youz, se mbuo gaeqv naaiv diuh daaih nor zoux ndie, gaeqv naaiv diuh nyei guan, nongc ninh nyei guan zoux ndie la'sic henv. Mbuo gaeqv buo lungz, buo lungz aengx zorpc zengv ndor dungz orv, mbuo lorz deix dungz orv, dungz orv gaaic daaih, mbuo zorpc zengv zoux la'sic henv. Mbuo wuonh daaih nyanc la'sic henv. Diuh naaiv guei hnangv ndor mbuo hmien yangh nor, zoux daaih se nyanc se la'sic henv oc. Naaiv diuh nzimv naaiv oc, mbuo yietc kaaix mienh muoz-doic mangc nongx mangc zien deix, zieqv duqv zien deix. Aengx caux zengv haaix dauh ndor mienh muoz-doic ninh zuqc mbuo zuqc peux, mbuo nyei haaix norm dorngx peux zungv mbuo zungv dorh diuh daaih gaeqv ninh nyei guan daaih mbuo nzaaux zungv nzaaux duqv nongx siepv oc, dongh diuh nzimv naaiv. Aengx caux zengv ninh nyei biouv, naaiv norm ziangh hoc nor ninh maiv gaengh cuotv biangh yaac maiv gaengh maaih biouv. Diuh nzimv naaiv, ninh nyei biouv zungv zoux duqv ndie la'sic henv. Ninh biouv se sui sui nor. Biouv se zorqv daaih zoux nqaai daaih, cingx daaih zoux nqaai daaih zoux ndie la'sic henv. Dongh diuh nzimv nyei biouv se ndor mbuo camv-buonc se mienh gox mienh wuov, mienh gox mienh mbuo ndor fouh weic ndor mbuo nyei yauh zuqv mun fai yauh zuqv maiv nangc henv daaih zoux taux mbuo nyei sin mbuo fouh wuov se gaeqv diuh daaih zoux ndie, gaeqv taux buo lungz taux guv lungz daaih mbuo zoux ndie oc. Gaeqv diuh nyei biouv, diuh ndor nzimv nyei biouv daaih. Aengx caux zengv haaix dauh bungx youz maiv cuotv nor hlaaix, se gaeqv diuh daaih caux zengv ndor wuov diuh hnaangx zeic miev wuov. Gaeqv diuh zorpc zengv hnaangx zeic miev mbuo buov wuom daaih hopv la'sic henv. Aengx caux zengv ndor dongh mv diuh nyei, mv diuh nzimv nyei biouv se ndor mbuo mienh sieqv mienh taux sin yienc ninh a'loc ga'sie mun nor hlaaix wuov, se mbuo se gaeqv dongh mv diuh daaih, gaeqv diuh nzimv nyei biouv daaih, mbuo zorpc deix din dorngh baeqc nor, mbuo buov wuom mbuo buov daaih hopv, ninh zungv longx la'sic siepv. Aengx caux zengv ndor mbuo haaix dauh mbuo mingh lamc, mingh maiv cuotv wuov, mbuo zungv nongc mv diuh, ninh la'sic henv. Naaiv se oix gorngv deix dien bun mbuo mienh muoz-doic hiuv duqv orqc. Naaiv se mv diuh ndie naaiv se gorngv taux ninh nyei biangh yaac nongc duqv, ninh nyei biouv yaac nongc duqv, ninh nyei guaengv, nyei nzungh yaac nongc duqv, normh yaac nongc duqv. Haaix nyungc ndie, yietc nyungc maaih yietc nyungc nyei, zoux zorc yietc nyungc nyei baengc orqc. Mv diuh naaiv yaac se yie gorngv yie gan zengv wuov sou, gan zengv wuov ninh mbuo gorngv thuốc dân gian, thuốc dân gian orqc. Naaic gorngv gan zinh zeiv waac nor se heuc zoux thuốc dân gian nor, yie gan zengv naaic gorngv daaih. Maaih deix nor yaac zungv maaih khoa học kiểm chứng nzengc aqv. Nor se yie cingx daaih gorngv cuotv daaih yiem naaiv bun mbuo mienh muoz-doic yie kaaix liemh nzoih mbuo hiuv duqv nongc orqc. Mbuo naaiv mbuo mangc mv diuh nzimv naaiv, Gorngv taux yie gorngv deix maaih deix zeiz nyei nor mbuo liemh nzoih nongc, maaih deix maiv zeiz nor mbuo aengx guangc nqoi, mbuo aengx caan jaa deix baav, fiev deix baav nzaangc deix an zengv ndau oc. Gorngv diuh nzimv se ninh nongc zoux haaix nyungc haaix nyungc ndie nor mbuo liemh nzoih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh hiuv duqv nor mbuo aengx fiev deix nzaangc an zengv ndau ga'ndiev daaih bun yie mbuo hiuv duqv, bun yietc kaaix mbuo liemh nzoih muoz-doic hiuv duqv oc. Dongh diuh ndie naaiv ninh la'sic henv. Naaiv se camv-buonc se bun ndor mbuo mienh gox mienh nongc mv diuh nzimv naaiv. Deix ninh nyei biangh yaac nongc duqv, normh yaac nongc duqv, guaengv yaac nongc duqv, ninh wuov nzungh yaac nongc duqv. Se yie aengx gorngv deix dien naaiv bun mbuo hiuv duqv. Gorngv zunv se mv diuh ndie se ninh se, mv diuh nzimv se ninh zorc duqv ndor mbuo, mbuo haaix dauh lov cuotv nziaamv naaic, mbuo buoz-zorng cuotv nziaamv naaic, mbuo jangx ngorh naaic, mbuo bungx njiec baeqc naaic, mbuo nyei zaux huv naaic, mbuo jangx zueih daaih butv nongc naaic, fai mbuo mienh, mbuo nyei hmien, mbuo mbiex, mbuo sin yietc buonc buonc mbiex naaic zungv nongc duqv, fai nyaah mun. Nyaah mun zungv nongc mv diuh oc mbuo mienh muoz-doic oc. Nyaah mun se mbuo gaeqv ninh nyei guaan daaih, mbuo gaeqv ninh nyei guaan daaih mbuo buov daaih hopv oc. Caux zunv mbungv wuov buov dorngx, mbungv kaux wuov buov dorngx wuov, ninh mun zungv nongc duqv. Caux zunv haaix dauh mienh muoz-doic hmien yangh zungv lorz mv diuh ndie daaih zoux. Caux zunv ndau mbuo fu'jueiv lungh muonz zanc ninh camv-buonc ninh a'loc haih bungx youz wuov, bungx youz coux. Caux zunv domh mienh lungh muonz zanc a'loc mingh cuotv mingh, cuotv mingh bungx youz zungv mbuo zungv gaeqv diuh daaih, gaeqv diuh daaih zoux ndie la'sic henv. Caux zunv mbuo haaix dauh mienh nyei yau zuqv piex yau zuqv mun daaih zoux mbuo fouh zungv nongc mv diuh. Caux zunv haaix dauh ndorm bungx youz maiv cuotv nongc duqv. Caux mienh sieqv mienh taux ziangh hoc, taux sin yienc ninh a'loc ga'sie mun wuov zungv gaeqv mv diuh daaih. Caux zunv haaix dauh mbuo mingh lamc maiv cuotv, gorngv zaqc se mbuo mingh bungx nqaiv maiv cuotv wuov, mbuo zungv nongc naaiv diuh oc. Liuz se gorngv daaih mv nangc kuh muangx guonv zinh ziangx a'zuqc hnangv deix gorngv daaih mbuo cingx daaih mienh muoz-doic mbuo cingx daaih hiuv duqv oc. Maaih deix baav yietc dauh yiem yietc norm guoqv mbuo liemh nzoih mbuo gorngv daaih laanh maiv doix laanh guonv se hnangv deix gorngv daaih mbuo cingx daaih mienh muoz-doic mbuo cingx daaih hiuv duqv. Se gorngv dongh diuh ndie naaiv. Se yie gorngv daaih haaix diuh zeiz nyei nor mbuo liemh nzoih mbuo nongc, haaix diuh maiv zeiz nor mbuo aengx caan jaa diqv dien naaiv. Se gorngv se wuov meih gorngv dorngc nyaqc fai se fungc nor hnangv naaiv hnangv wuov meih mbuo, yie daaih se mbuo meih mbuo mienh gox mienh meih mbuo nongc jiex naaiv diuh ndie nor meih mbuo hiuv duqv oc. Nor se baav yie mbuo fu'jueiv yie mbuo gorngv daaih, yie mbuo yaac mangc sou gorngv daaih nor nzunc baav mv nangc zien naaiv fai se maiv nangc gaux nor se meih mbuo liemh nzoih haaix dauh duqv buatc naaiv norm video yie gorngv diuh nzimv daaih ninh nongc duqv zuqc nor se mbuo fai ninh maiv zeiz zornc diuh baengc nor mbuo liemh nzoih mbuo aengx fiev deix nzaangc yiem ndau ga'ndiev daaih bun yietc kaaix, bun yie caux yietc kaaix mienh maanh muoz-doic hiuv duqv oc. Mbuo liemh nzoih mbuo lorz diuh ndie daaih nongc zornc deix baengc. Caux zunv mienh muoz-doic haaix dauh buatc diuh mv norm video zungv buatc yaauc nyei nongc duqv zuqc nor mbuo tengx yie like yietc norm, aengx tengx yie dauh buatc cingx dorng mangc norm video nor meih mbuo tengx yie đăng ký zengv dauh gorqv ndau maaih norm nzangc siqv nor wuov, meih mbuo tengx yie zatv zengv nor nzangc siqv naaic se deix nqaang daaih yie maaih video cuotv nor se meih mbuo duqv buatc naaiv oc. Dongh naaiv kênh, yie naaiv kênh YouTube naaiv se camv-buonc yie zoux yie mingh lorz mv buov ndie-miev daaih gan sou gorngv lorz mv buov ndie-miev daaih liouh zengv taux ga'nzanc nzunc baav ga'nzanc mbuo ganh ganh oc mbuo aengx guei qiemx duqv zuqc nongc. Mbuo cingx daaih hiuv duqv. Naaiv nor ndie-miev yaac camv nyei mbuo maiv hiuv duqv se haaix diuh se zorc haaix nyungc baengc nor se yie gorngv daaih an zengv naaiv daaih liouh zengv nzunc baav hoz daaih. Nzunc baav yie ganh sin nyei, yie ganh nyei buonv-sin yie zungv qiemx zuqc nongc nor se yie yietc mangc naaiv video nor yie zungv hiuv duqv yie zungv mingh lorz duqv buatc aqv oc. Se gorngv daaih haaix deix nongc duqv zuqc nor mbuo yietc kaaix Iu-Mienh muoz-doic mbuo nongc aengx nongc maiv zuqc nor mbuo yietc kaaix mbuo guangc nqoi oc. Aa fai se nongc maiv zuqc nor mbuo aengx fiev nzaangc mbuo mienh muoz-doic fiev nzaangc daaih an zengv ndau ga'ndiev daaih mbuo se bun yie mbuo hiuv duqv oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic la'sic camv. Deix haaix zanc yie aengx gorngv yietc diuh ndie guei nzimv guonv se ninh aengx ca'lengc, ninh maaih ca'lengc baengc nzunc baav maaih deix ninh guei aengx zorpc zengv dongh mv diuh nzimv nyei, ninh nyei ndie ninh baengc hnangv. Nor se deix yie aengx ceix lengc gorngv yietc diuh nzimv daaih bun mbuo hiuv duqv oc. Dongh diuh nzimv daaih mbuo liemh nzaaih mbuo zieqv nongx oc. Naaiv. Hnangv nor, norm video gorngv taux hitv zungv cuotv aqv. Nzunc aengx laengz zingh mbuo yietc kaaix mienh muoz-doic mangc yie nyei video oc. Yie zungv ginv zuqc meih mbuo muoz-doic yietc kaaix liemh nzoih, dauh dauh zungv henv, dauh dauh zungv maaih qaqv, dauh dauh zungv siouc nyuonh. Laengz zingh camv.